O te Kaunihera o Tāmaki, kia whakatū urupā hou rātou ki Waimauku i te uru o Tāmaki, inarā hoki he wāhanga nui o taua whenua he whenua Māori kē. Ko te haumarutanga, ko te whakaruruhautanga o Te Moananui-a-Kiwa te aronga matua o te hui ōkawa tuatahi ki waenganui i a Christopher Luxon, Pirimia o Aotearoa, me te Pirimia o Īnia i te rā nei. Ā, e noho whakaiti ana a Tame Iti i te ekenga ōna ki te whiringa toa o te wāhanga tuahangata o te tau i ngā tohu Pou Kohure o Aotearoa. Nō reira e ngā uri o te rau tītapu, tēnā anō rā koutou katoa. Kei te tino ātetehia te hiahia o te Kaunihera o Tāmaki Makaurau kia whakatū urupā hou rātou ki Waimouku i te uru o Tāmaki Makaurau. Kei te whakamahi te Kaunihera i te ture Public Works kia whai ai rātou i te whenua mō taua urupā. Engari, he wāhanga nui o taua whenua he whenua Māori kē. Kei a Hārata Brown te pūrongo. Anei te whenua 172 heketea te rahi. He whenua kei te raki o te uru o Tāmaki, pātata ki te marae o Reweti, te hapū o Te Taoū. We are part of the whenua and that's our, that is our maunga. Nāwai i hē kātahi ka hē kē atu. Kua riro kē ngā whenua Māori mai raro mai te ture Public Works hei whakatū i te reriwei nei. Ā, kua pērā anō i Iaiana. What we know is historically it's been Māori that have been disproportionately affected by those land takings, so to revisit that by way of an inadvertent Facebook post is pretty, pretty much on the nose for the, for the community. Kī pai ana te urupā nui o Tāmaki arā ko Waikumete, ā, hei tā te Kaunihera o Tāmaki me whai rongoa rātou i a ia tonu nei. Yeah, so Waikumete, um, our largest cemetery, and it's been around 140 years, so quite a long time, but all of the sites across the cemetery are either used or they pre-sold already. Engari hei tā te mana i te whenua, kua hē te tukanga a te kaunihera. We had some questions that we laid out, but that was the most important one, was who within mana whenua have you met with? And then we met with them a second time during the week, Um, still, they were unable to answer the question. We did use Council's Mana Whenua Forum process to do some engagement, but I think um, when they've raised their concerns, we've fully acknowledged that there could have been um, you know, more detailed discussions with them. E anga whakamua ai te kaupapa, hei tā te kaunihera, ka tuwhera tonu ngā tatau o wānanga, o kōrero me te hapū. Hārata Brown, Te Karere. Kua tino taka ā-roto. Koirā tā tētahi o ngā kaiwhakairo i whakairo rā i ngā whakairo mō te whare o Hui Te Rangiora Marae i tata pau rā i te ahi i ngā rangi whakatā nei. Waimarie kāre te katoa o te whare nui arā o Tūwaerea i riro i a Hinemahuika. Hei tā Lloyd Few, Whiu e ohorere tonu ana ia i ngā kōrero mō te ahi i te Hanarei e whakatewhatewhatia tonutia nei e ngā pirihimana mohoa noa nei. I pā te pawa ki te koruru o te whare me ētahi o ngā whakairo o waho i te whare e tū ana, engari ā-roto, ka aroha kē hoki ngā tukutuku, ngā whakaahua hoki. E tangi hotuhotu ana ngā whānau o te marae i te ngaronga o ērā taonga. Anei rā a Te Kawa Paora o Aukaha. Ko te wharenui o Tūwaerea ki te marae o Hui-te-rangiora kua tahunatia ki te ahi. Anei ngā waihotanga. Tino pouri te ngākau i te mea he tino taonga tēnei whare. He taonga ki a mātou me te iwi katoa i roto i tēnei hapori. Pouri ana i te ngākau e kitea o tō tātou whare pēnei nā. Kei te pokapū o Kirikiriroa te whare nei e noho ana. Ā, ko Jack Keogh tētehi o ngā kaikōmiti o tēnei marae. E ai ki ngā, ngā pirihimana me ngā, me ngā fire service he, he, he tahuna, he tahuna, nō reira, āe, ka waihotia tērā kōrero ki a, ki a rātou, but e, ko rātou kōrero ki a mātou e, e kai tahuna. I a mātou tētehi tangihanga katahi ka hoki mai ki te kāinga, tuwhera au taku whārangi pukamata ko te pikitia tuatahi kite ake ko te tupuna whare nei a Tūwaerea me taku ohorere. I ngā tau 1970s ka tae atu a Lloyd Whiu ki te marae nei ki te taha o tōna kaiako a Haupai Puke, ki reira ka tūtaki ki a Wī Kuki Kīngi tētehi tohunga whakairo. a Te Ātairangikaahu. Ko tana tono kia haere atu te akomanga katoa ki te āwhina i a ia te tā i ētehi o ngā kōwhaiwhai o roto i te whare, ā, ētehi o ngā tukutuku, ērā momo mahi. He mahi pai mā te tamariki. E pēnei nā te tangihanga, you know, he, he wā pouri tēnei, ā, nō reira, ā, ko te mea tuatahi, ā, he manaakitia ki te, te manuhiri, ki te whānau e haramai, e tangi mai, ā, nō reira tērā te mea nui ki a mātou. Me te aha hei tā Jack Keogh, ahakoa kua riro te whare, ka haere tonu ngā mahi. Ahakoa rōpū hāhi mai, kura mai, ahakoa ko wai, ahakoa nō whea, ka whakaeke te marae ki reira whakaako ai i ngā, i ngā kaupapa Māori. Mihi ana ki ngā whānau, ki ngā iwi tukuna mai i te, te aroha ki a mātou. E, ahakoa he pouri, e nui ana te, te aroha e tukuna mai i a mātou tēnei wā. Kāore e kore, he aitua tēnei ka rangona e te hāpori whānui. Te Kawa Pāora, māu kaha. Ko te haumarutanga, ko te whakaruruhautanga o Te Moananui-a-Kiwa te aronga matua o te hui ōkawa tuatahi ki waenganui i a Christopher Luxon, Pirimia o Aotearoa, me te Pirimia o Īnia i te rā nei. I whakaae rāua ka mahi tahi ngā ope tauā o ngā whenua e rua, engari hei tā Pirimia Mauri, Me aukati a Aotearoa i ngā mahi ki roto o Aotearoa e tāmi ana i ngā hapori Īnia kei konei e noho ana. Hei ākōkō ake nei ka rongo kōrero tātou i te ētita tōrangapū o te reo tātaki i a Maiki Sherman, engari tuatahi e kare mā, ko tana pūrongo i New Delhi. I ngā haki o Īnia me Aotearoa e tū mai nā, ko Christopher Luxon i hou mai rā ki tētahi o ngā hui nunui rawa atu nōna e pirimia ana. Kāti, he awhi, he harirū, he wairua harikoakoa te hanga o te tūtakitanga. You know, we like each other is the short answer and that's what happened in Laos. We had a bilateral which we hadn't had with India for some time. Ki tā te ngākau Īniana, kāore i tua atu i te whanaungatanga. Kia ora and well done. Āe, ko te reo Māori, otirā, te iwi Māori tērā e tūhonohono nei i Aotearoa me Īnia. The Māori way and the Indian way, there's a lot of confluence there because they are more, more ancient, both ancient civilizations. So Indians also, like the Māori, want to be friends first and do any other thing later. Ko Barn Dillon tētahi mātanga pakihi, kaitauhokohoko anō hoki. We need to trust each other and so with India we want to develop that relationship and then trade will happen. This is the moment it's all been leading up to, both Prime Ministers here to deliver their public commitments. Ko ngā mahi whakahaumaru i te rohe Indo-Pacific kai te pūtaketanga. You can articulate your values as much as you like, but you actually have to participate. Uh, even though we may be small and maybe have resource challenges and we're often a long way away, it doesn't exclude us from actually making the contribution that we need to make. Nā whai anō kua kōkiritia tētahi whakaaetanga whakaharatau ngātahi i waenganui i ngā ope o Tūmātauenga nō ngā whenua e rua. And clearly Australia is very aligned with India too with respect to the Quad and so there's opportunities for us in an adjacencies to sort of think about how we can participate in some of those exercises. Hei whakatepe ake ko ngā mahi karakia. We welcome Right Honourable Prime Minister of New Zealand. I ngā pirimia e rua e ngākau tuwhera ana, e ngākau māhaki ana. Symbolising the courage and devotion of Sikhs to the principles of Justice. Ki te tuitui i te whāriki o whakapono, o whakaaetanga anō hoki. Maiki Sherman, Te Karere. Hoi nō reira te iwi hoki rawa mai ki te kāinga, kei te whakatumatuma atu ngā kaikaunihera wāri Māori ki te kaiārahi i a act, ki a David Seymour, me tā rātou kī ake ki a ia, ko tana whakahē, ko tana mauāhara kē hoki ki ngā wāri Māori e whakawehewehe ana, e whakararuraru ana i ngā hapori o te motu. Kātahi anō te Pāti Act ka whakaputa kōrero e mea ana kei te whakatū tāngata rātou ki ngā kōwhiringa pōti ā-rohe. He māharahara hoki ō rātou ki te piki haeretanga o ngā reiti, ki te moumoutanga o te pūtea me te kāwanaruatanga. Anei rā a Lineni Tuitupou. He nui te taupatupatu mō ngā wāri Māori. The system to even let Māori get a seat at the table is flawed. Engari arā kē te whānui o te toro o tēnei kaupeka ki ngā iwi taketake. Ā, kei te tautoko tonu ki te kaha i ā tātou hāpori, ā, ki te tautoko i ngā wāri Māori. i roto i ā tātou kaunihera o te motu. Otirā kei te tutū te puehu e te kaiārahi o act a David Seymour. We stand by less government waste, more freedom to choose on things like transport and less discrimination based on things like race. Nā te mea, kei te tuku tōna rōpū tōrangapū he kāhui kaitono mō ngā kōwhiringa pōti kaunihera, ko tā ngā kaunihera Māori he whakatika i ngā here kino o te tāmitanga ki te Māori. We've also integrated stronger relationships between mana whenua hapu and iwi and will continue to do so because we have a strong Māori voice. Nā whai anō kei te toitū ngā wāri Māori, inā hoki ko te tokomaha o ngā kaipōti Māori e kitea whānuitia ana. You've had 50 mayors and chairs who have advocated on behalf of the contribution that has been added to better decision making across councils all over the country. Ahakoa te whakapae a te Pāti Act he kaikiri ngā wāri Māori, 42 ngā kaunihera kua pōti kia pupuri tonu i ō rātou wāri. I tērā tau i whakarerekētia te pire mēnā me pupuri tonu ngā kaunihera i ngā wāri Māori mō tēnei tau kōwhiringa pōti. E rua noa iho aua ngā tari kaunihera i pōti kia heke ngā wāri Māori o aua rohe. There's endless racial discrimination in councils and we just have a simple vision of a country where each person is valued for their common humanity. It does seem quite relentless and um I take heart in that it's We're seeing it reflected in our most vulnerable communities. Ka uru atu te Pāti Act ki ngā kōwhiringa pōti kaunihera, ko te pātai mēnā ka rangona whānui te kaupapa o ngā wāri Māori hei taua wā. Linene Tuitupou, Te Karere. Nā wai i kino, nā wai i kino. Hei muri ake i ngā whakatairanga e kare mā e noho whakaiti ana a Tame Iti i te ekenga ōna ki te whiringa toa o te wāhanga tuahangata o te tau, arā, i ngā tohu pou kohure o Aotearoa. E te iwi, hoki mai anō ki te karere e noho whakaiti ana a Tame Iti i te ekenga ōna ki te whiringa toa o te wāhanga tuahangata o te tau i ngā tohu pou kohure o Aotearoa. I kōrero ai ki a Pūkāea mō ngā piki me ngā heke i ngā tau nei, me te nui o tana whakahīhī ki ngā kaitūtohe rangatahi o nāianei rangi. Anei rā te pūrongo a Māhina Perenara. Koinei a Tameiti taketake ake nei, i te āhurutana o tōna whenua, e ngaki ana i tana māra. Pai wēnei hei kīnaki. Pēnā anō i wā tātou nā kīnaki, koirā anō te āhuatanga o te chili, he kīnaki. I ohorere katoa ia i te karere, kua whakainoahia ia hai tautapana mō te tohu whakanui i te huna kua whakapau kaha ki te hāpai ake i ō rātou anō hapori. Āhua whakamā au i ētahi wā, ka mea ana au, ā, mēnā koirā te whakaaro o ētahi, ā, kei te kite ake au i nā kupu kōrero tuku i runa i nā, i runa i te, i runa i te ipurangi, ā, i nā peke, nā heke, ā, hoi anō. Engari, kāre ko hau noa te tangata, engari, ko tātou tērā. Au piki mai, au heke mai, inā te whānui o nā mahi kua tutuki nei i a ia i nā tau. Heoi, ko te tino kaupapa kua titia ki tōna nākau, ko te hīkoi ronomau i Waitani i tērā tau. Me hoki ake ki te āhuatanga o te ātea. Te reretanga o Nāhaki i Waitangi. Tērā i whakaaro mātou ko te whānau tonu o aku tamariki i a Toi rāua ko Wairere, koe anō i te whakahuihui i ngā whakaaro katoa ahakoa ko wai te tangata. Tēnā koa pea ka puta, ka tukuna e Ā, e hau tonu e mātou ētahi kōrero whārani ki te, i runga i te ipurangi i tērā, mehemea e hiahia ana koutou ki te haere ki te nātahi ki te taha i a Tamesi, nau mai, haramai, ēnari, e mau ka. Kākahu mā, ā, hoi anō ko te aki, te, ko te haki ātea, ā, ke, kua tuwhera te tatau mō te tangata ahakoa ko wai koe. Koirā pea tētahi wāhanga e, e maumahara ana ahau mō tēnei āhuatanga. Engari kāre mōku noa au te take. Ehara kau ko Tamaiti, ehara kau ko Tamaiti te kaupapa, engari ko Ngāi Tātou. Ā, tērā he whakaaro nui tonu ki te āhuatanga me pēhea tātou e whakahuihui ai ki te whakapiri whakatata i a nā tā, i a nāi tātou te motu. Pērā anō ki te hīkoi tau toitū te hīkoi ki Waitangi wērā momo āhuatanga. Mai anō, koia te whakatinanatana o te tūtohetohe. Heoi, he reana hou kua tū mai me tana whakamīharo atu ki tēnei hunga. Kāore he mutunga o rātou, ko nō rātou te ao. Ko kite ake au i tērā e, ko te huna i tipu ake i roto i ngā kōhanga reo kura kaupapa. Ā, tino mārama, harakoa, ā, kei te kite au wā tātou, wā tātou mokopuna katoa. Ā, ki te ake au ā tātou, ā tātou mokopuna, koe kei te kupu kōre te, te kupu i mōhio ai tātou nā tēnei te tira hou e haere mai nei, ā, ko rātou tērā. O, hīkaka taku wairua mō tērā. Ā, ko rātou te taumatatana. Me tana whakahau kia kaha tonu tā tātou taituarā i tēnei reana hou. Whakapau kaha atu ki a rātou tērā hei, hei kanohi mō rātou i reira, kanohi kitea i wano, i waenganui i a rātou, ki ahau koira te mea nui. Kei a rātou, kei a rātou nā kupu, kei a rātou nā kōrero. He kupu nā te tautōhito ki ana piki tūranga. Māhina Perenara, Pūkāea. Hei muri ake i te whakatā poto ko ngā tuna o Te Wai Pounamu. Hei whakatepe ake i te karere i tēnei rā, kei te mahi nui ngā uri o ngā hapū o Kāti Irakehu me Kāti Mako kia mahamaha ake ngā tuna mā te tuku i wā rātou tuna ki te mata hāpuku. He ara ka whāia e ngā tuna ki tō rātou wāhi whakaputa uri ki roto o Tongatapu. Hei tā Aria Rolleston, māngai mō te rōpū e mahi ana i tēnei mahi, he tikanga ā-tau tēnei e hiahia ana rātou kia haere tonu. Kei a Hora Kairangi Nicholas te pūrongo. Me te hao, haere atu ki a Takaroa, he rere, he rere ki a wai tupu ake. He karakia mō ngā tuna e 1000. Haere ana e te hao. I mua i te haerenga ki Tonga. Ko ēnei taoka koia ko te pūtake o tā mātou mana nō te whenua me te rakatirataka o ā mātou tīpuna, ā, ko heke mai ki a mātou kia whakarakatira i ā mātou manuhiri ka kai rakatira Ana, ko te tuna pea tēnā. I tīmata te haerenga whakawhānau a ngā tuna i Aotearoa ki te moana o Tonga. He 2,000 kiromita te tawhiti, ā, ka mate ngā tuna whai muri i ngā mahi whakawhānau. E ai ki a Aria Rolleston tētahi o ngā kaitiaki nei, he mahi tautoko tā tōna rōpū i ngā tuna. Ia te tau, ka heke te tini manomano o te tuna mai i ka roto, mai i ka awa, ki te moana, tae atu ki tētāhi wāhi tata ki Tonga, ana, ki reira ka whakawhānau i ka pua ā mate noa. As our role in Tangata Tiaki is really to to support their migration, ensure that we do have enough tuna completing their life cycle. I te taenga mai o te Pākehā, kua kati te roto o Wairewa ki te moana. Koinei tētahi raru mō te haerenga o ngā tuna. I ngā tau 18 kua pahure, i tīmata ngā whānau o Wairewa ki te kawe i ngā tuna ki te moana. Ko Ray Simon tētahi o ngā tangata tiaki. We used to see them crawling up the bank and trying to get out but it's too too far now, there's too much distance between the lake and the sea. It's growing at about half a metre a year. It's just too too much for the tuna to get across. I te katika o, o te roto ki te moana i kino haere tā mātou roto me ā mātou tuna. Nō reira i toko ake te whakaaro ki roto i taku hapū kia whai ara hei whakaora tā mātou roto me ō mātou tuna. Ana, ā, ko te kōawa o Wairewa tērā. Koinei he mea e whakaatu ana i tō mātou rakatirataka mō ō mātou taoka. Tē taea tētahi atu te mahi i tēnei mahi. There's quite a few in the groin already, that's the ones that we're going to trap tonight and take over to the over the beach into the sea. Nā, tokomaha ngā tuna mō te tēpu anō hoki. For some reason, out of all of the places that have been studied, we have the most tuna here. That if you put out a net, uh, you'll get more tuna than almost anywhere else. Ana, ia te tau, ka puta ka whānau o Wairewa ki te kiri i ka kōawa, ana, i reira te wā ka rewa te tai, ka roko ka tuna i te wai tai e pahī ma roto i te kirikiri, ana, ka tū ka whānau ki ka taha o te kōawa, ka pīhukatia e ka whānau ki ruka i te kirikiri. We only take what we need. Ka hāhā te tuna ki te roto, ka hāhā te reo ki te kāika, ka hāhā te takata ki te whenua. Miharo, ka mau te wehi e mihi ana ki a koutou o Irakehu me Mako. Koinā ā tātou kohinga kōrero mō te rā nei e kare mā, tūrou, parea tūrou, Hawaiki. Ko te reo te take.